Nyob zoo rau yav yuav tsaus ntuj na, ib tsoom phooj ywg cov saib na, tam sim no twb yog 5 moos na, 5 moos yuav tsaus ntuj lawm ces yuav los pais ywg zaub na. Hais tias ywg zaub no tab sis mas kuj tsis muaj ib tsob zaub tseem ceeb li thiab na. Kuj cog tej nyuag zaub ua dog ua dig, ob peb tsob zaub iab los ob peb tsob xyov li los ob peb tsob dab tsi li los ntau li ntau xwb. Cov laus cog xwb na, yog peb cov hluas ces ntshe twb cog tsis laib tej no coj los siv coj los noj thiab. Nyuag tshuaj rau qaib, nyuag laum lawv pom tej nyuag tshuaj pam nas tshuaj pam ntses los, tej nyuag zaub iab los txhuv ntuj los, tej nyuag dos nyuag ub nyuag no txhij txhij txhua txhua li na hauv no. Tab sis mas kuj tsis paub tias xyov dab tsi thiab dab tsi, tshuaj ntau tsav ntau yam sib xyaw peb ntawd, tsis muaj ib tsob yuav tseem ceeb li thiab. Cog pawg lug rau hauv xwb tsis ywg zoo nkaus kuj yuav siv thiab. Ces li ntawd txhua txhua hmo yuav tau tsum ywg dej li no na. Ces kuv yuav coj nej peb mus saib na, kuv tus niam tsev los yog kuv tus poj niam tab tom ywg na. Tej no twb ywg ua ntej tag na, ces tab tom ywg mus rau cov tom no. Cov no yog cov zaub iab thiab xyaw rau cov txhuv ntuj thiab. Kuj cog dos thiab no thiab na yom. Muaj cov txhuv ntuj dawb dawb li ntawd thiab. Cov no hau zaub tsuag na, cov no yog cov ib txhia hu tias zaub txig nas, cov hu tias pam nas. Lub sij hawm muab coj mus rau nas ces ntshe lawv tias zaub txig nas, tab sis mas ib txhia kuj zaub txig ntses no thiab. Tej thaum coj mus xyaw nqaij ntses ntshe yog zaub txig ntses lawm xyov yuav cas li, tsis paub qhov tseeb na. Cov no hu tias txhuv ntuj kav ntsuab no yom. Ho nyob rau tsob nram no yog txhuv ntuj kav dawb, ces kav dawb dawb li no na. Kuj ntxim qab kawg nkaus li, thaum tav tav su muab hau zaub tsuag yog muaj tub yees tej coj mus tsau tub yees tej txias txias mam li thau coj los hau, coj los noj txog mov los yog tias hau kua tsuag thaum tav su ntawd laj siab kawg nkaus li na. Ob peb hnub no ces tshav kub kub kawg kiag li. Ces yog tsis ywg dej no ces tej khoom no, tej khoom noj khoom haus no nws yuav tuag zuj zus li na. Nyob rau tom no nws yog ob pav dos los yog tias ob plees dos, thiab kuj muaj ob plees zaub txhwb li no nyob rau tom no thiab. Ces yuav tau ywg li no txhua txhua hmo thiab txhua txhua tag kis na. Ywg kom nyuag ntub ntau me ntsis na, qhuav qhuav na, kua txob twb ntsws ntsws thiab. Tam sim no tab tom pais kho txoj xaim na, muab kho kom raws txoj kev yus tuaj thiaj li tsis tsuas zaub. No, ob lub txiv nkaus taws, txiv qis qis li no xwb, lub caij no txiv nkaus taws tab tom zoo zoo ntsw kua txob ntsw ntses noj na. No txi kiag rau ntawm ntug vaj. Cov peb tso kua txob thiab, kua txob me me li no xwb kuj txi thiab, tab sis mas txi tsis ncw na, rau qhov tias tsis tso chiv dab tsi li ces cia li cog li no ywg dej rau xwb ces nws kuj tsis txi ncw li peb rau chiv na yom. Tab sis rau chiv no ces peb kuj tsis tshua xav noj thiab, qab tsis tshua muaj kua thiab. Ob, cov laus mas thiaj li txawj txog cog txhij na. Tej nyuag hmab xwb kuab los tej nyuag kua txob txuj lom zaub iab ub no sib xyaw pes daws li. Kuj cog taum thiab, muaj xwb kuab thiab. Tab sis mas qhuav kawg hmab xwb kuab ces ntsws ntsees xwb. Tsob xwb kuab no nws txi tej lub xim ntev ntev kawg nkaus li na, tab sis mas tsis tshua zoo ces txi tau tej lub zoo li no xwb, luv luv xwb. Ywg sab pem thiab. Nyob ntawm koj ywg kiag los pem xwb. Yuav tau ywg rau sab pem no thiab, rau qhov tias muaj xwb kuab los muaj tej nyuag ub nyuag no thiab ces yuav tau ywg thiab kom tej nplooj qhov ntoo no hlav mos mos thiaj li tau de pais hau ntsw kua txob ntsw ntses noj thiab. Qhov peb Hmoob lub neej nyob rau toj siab ces tsis muaj dab tsi noj na, tsis muaj nyiaj mus yuav nqaij tom tab laj noj tas li ces tsawg tsawg pluas thiaj tau noj nqaij xwb. Ces yuav tau cog tej nyuag xwb kuab tej nyuag qos ntoo no txhij zog, de ib yam noj ib pluas thiaj li na. Nyob rau ntawm no muaj ib tsob txiv nkaus taws thiab txi ncw kawg nkaus li na. Tab tom zoo zoo ntsw kua txob ntsw ntses noj. Thaum ntsuab ntsuab no mas qaub kawg kiag li na, tab sis mas thaum siav lawm nws kuj qab zib kawg nkaus li. Tso ntsuab ntsuab ntawm no yog zaub pub nyuj na, yog cov tauj cog los pub nyuj. Cov tauj no mos kawg nkaus li na. Pas ntawm no los yog tias plees no nws yog zaub iab, hlav mos mos tag zog na, siv tseem me me xwb. Ywg tau tom no tag lawm ces npaj no peb ho yuav tig los mus rau sab tom no na. Tom no nws yog muab cog cov niag zaub txhuv ntuj dawb no xwb, kav dawb paug xwb na. Xeem qab kawg nkaus li, coj los hau zaub tsuag kuj qab kawg kiag. Cov laus mas nyiam noj kawg nkaus li. Yus los zoo nkaus li tsis tsom yav los yeej paub tias laus li na, rau qhov tias yus xis zaub tsuag zuj zus li thiab. Coj nej peb sawv daws yug zaub los txog no xwb na, sib ntsib dua rau lwm zaus na.